Bang hangin Pasian in Eden huanah Adam Evi zong hiam? Khat in gen lian deuh vo, tua khit takteh i maban zom ni. A man lian i theih kei leh zong upmawh. Upmawh a lian 2 a neu 3. Pasian in mu na mu hia? Sianu nang hau, nang gen pak sin aw le tua na upmawh. A kha mu lo. A sa sa. Lo na ve lo. Kimuh khem bawl. Lai ki-at khat ka up a mai ven thong gen leng. Pasian in Eden huan lellel huan no khat sungah Adam le Evi pen mu lua hi ci. Koi ah om na hiam cih a dot ciangin ah, a omna mun a phual, a om Kawlkam in ci leh niya, side niya, a omna mun a dong hi lo in ah, a position, a dinmun a dong hi ci. Adam aw, no bang suakta na hi uh hiam? Bangci tak hong na hi uh hiam? Ci-in ah bang dinmun ah om na uh hiam cihna hi ci. Gentehna in ah i khua lamah taksi kiduh mahmah i ciangah i naute a dia kihuan pen a kigu vanvan hi zen ahi ve. Meipang a kikoih lillel pen khuadakdak in pipu a om loh ciangah pham in lim a kisa mahmah, khum zongzong kisa. Tua bangah i nau an guk pen i nute in hong mu lo zen ahi ve. Cingno in ah a nau i an guksak. Tuate nu'n bang ci, Cingno, den in na nau an belge bang hih na hi ta bawi, a cihteh a mu lo a a dong hi lo in a mu lo mahmah a dong ahi ve. Tuate a khiatna bang, Cingno in ah ken ka nu theih loh kal a ka nau an ka guk sim hangin ka nu'n hong mu veve hi ci a tel nadingah a nu'n a dong hi. Cingno, den in an belgen bang hih na hi ta, cihte a thei lo a a dong hi lo. Thei lo mahmah a dong hi in, khatna ah a kisik kik nading, ka hih sim hangin ka nu'n hong tel veve ei cih a kisik kik nadingah a dong. A nihna ah ka nu muh lo in ah ka hih hangin ka nu'n hong mu veve, ka nasepna teng tel veve cih a tel nadinga a dong hi. Tua manin ah Adam in, Adam le Evi tungah Pasian in, Adam aw, koi ah om na hiam cih a dot ciangin ah, a omna mun, Mangkam in ci where hi lo in, ama i dinmun position a dong. Nang bang dinmun tuak suakta na hiam? Bang dinmun ciang tungta na hiam? Kei tawh a kizom kim lai, kei tawh a ki-fellowship den kim lai, bang hangin nang mawhna hangin tunin hong tatsak mawk na hiam ci a, omna mun a dong hi lo in a dinmun bang suakta na hiam ci a dong hi zaw hi ci. Tua manin ah Adam in ah, Dawngpa, Topa aw, na kheging ka zak ciang kei lau in ah ka bu hi. Bang hiam cih leh hih nong piak numei in ka nek loh ding singgah hong pia in ka ne kha hi, ci-in ah na na vuan kha ni. Tua ciang bangbang hi ta leh i biak Topa Pasian pen khamangthang a zong masa Pasian hi. Amen. Eden huan ah Adam le Evi zong masa hi. Pawlpi pen khamangthang a zong ding pawl a puakkhia Pasian, mission support a sem masa Pasian hi mawk hi. Tua thu i tel kei leh a ut ut a mission a kisem mawkmawk hi lo. I biak Pasian mahmah in Eden huan ah khamangthangte zong masa hi mawk. Aman tuate mission field, mission huang a masa penpen Eden huan hi pah mawk. Adam le Evi mang, Pasian in zong sam, Adam aw, koi ah om na hiam cih zong pen khamangthang zonna kammal hi pah. Tua ahih manin ah i biak Topa Pasian pen khamangthang a it Pasian, khamangthang a zong Pasian hi-in ah, Oswald J. Smith in Pasian in tapa khat bek nei-in sangmang dingin puakkhia pah hi ci hi. Oswald J. Smith kammal ah maw, Pasian in tapa khat bek nei-in tua pen Sangmang dingin missionary dingin puakkhia pah hi ci. 10 lakah khat puak hi lo. Nih lakah khat puak hi lo. Khat bekbek a neihsun pen a puakkhia ngam Pasian, i biak Topa Pasian, mission Pasian hi cih a masa in i pom ding deih ing. Tua manin ah mission a sem masa penpen Pasian hi a, khamangthang masa penpen Adam te nupa hi a, a field masa penpen Eden huan hi pah hi. Tua mah Eden huan sungah Pasian le Eden, Adam Evi te gamtatna teng en lehang mission formula, mission pongti nih a vekin ah kilang pah hi cih i tel dingin deih ing. Khai le a nuai-ah simsuk dih nei vekin ah Jesu Khrist in zong Ci ahih manin, Hei, tua ciang ci phot uh leh. Pasian in ah Eden huan ah Adam le Evi zong, tua manin Pasian pen mission Pasian, khamangthang a zong Pasian bek tham lo in ah, Eden huan a zon bek hi lo in ah, Topa Jesu mahmah pen leitungah mawhnei mite a gumkhia dingin hong pia a, Johan a lian 3 a neu 16 ah, baita, Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin, Tapa khat bek a neihsun a piak dongin leitung mite a it hi, leitung mite a it nang lak hi. Luka lian 19 a neu 10 ah, mihing Tapa in a mangthang mite zong ding le gum dingin hong pai hi, ci. Tua Jesu hong pai in ah, tua Jesu Pasian in a Tapa hong khah. Tua Tapa in ah hih leitungah kum 3 sung na sem in ah, khamangthang hong zong a, ama naseppih ding le nasepna a laih dingin ah nungzui 12 teel hi. Tua nungzui 12te kiang bang ci hiam cih leh, Pa in kei hong sawl bangin ken note kong sawl hi. Note pai unla, nge laka kikhah tuu bangin ah note kong khah hi. Johan a lian 20, 21 ah ci in ah, nungzui 12te Topa Jesu in khahkhia. Tua banah nungzui 12 banah nungzui 70 teel, 120 teel. Tua bangin ah a ban a banin ah khahkhia. Tuate Kha Siangtho mahmah Topa suh hun in leng tua teng man ta. Jesu singlamteh tung kithat si, ni thum ni teh thokik, ni 40 sung leitungah vak, vantungah kah, tuate ni 40 teh Kha Siangtho hong kum leuleu. Pentekote pawi a Kha Siangtho na sem, lei tawh kibang meivak kikhen, tua i nasepna hangin Peter thugenna tawh mi 3000 piangthak, tua teng hangin ah pawlpi hong piang. Ahih manin Topa Jesu zong mission a sem Jesu hi a, missionary panin ah Pasian in a Tapa Jesu sawl. Pasian pen mission Pasian, Topa Jesu pen a kisawlkhia ahih man missionary. Topa Jesu nungzui 12 sawl leuleu ahih manin ah, amah pen a mission a sawlkhia pa hi leuleu in, nungzui 12, 70, 120te pen missionary hong suak leuleu. Topa Jesu si, ama tan Kha Siangtho hong kum leuleu ahih manin ah, Kha Siangtho hangin ah mi 3000 piangthak a, pawlpi zong piang lai ahih manin ah, Kha Siangtho mahmah zong mission a sem Kha Siangtho hi veve. Tuate i Lai Siangtho Holy Bible pen a bului Bu 39, a bu thak 27, a kigawm bu 66. Tua teng khempeuh en leng Piancil pan Mangmuhna dongah mission nasepna mah, khamangthang zonna mah, Pasian itna mah hi khin ahih manin ah, a tawpna ci ni ci leng, Pa, Ta, Kha Siangtho, Trinity a kici, Tongpa Tasu Phaya, Tongsu Phaya hi loin Tongpa Tasu Phaya, Trinity zong, Pa, Ta, Kha Siangtho zong pen tunin mission a bulphuh ahih banah, Kha Siangtho zong mission mah a bulphuh, Lai Siangtho zong mission mah a bulphuh ahih manin ah, bangbang hi taleh, Tapidawte foundation mission nasepna bulpi pen Pa, Ta, Kha Siangtho mah hi mawk hi. Amen i ci zo dia, thukimna. Tua pen thukim loh theih loh. Tua manin ah mission pen Pasian in sem, Jesu in sem, Kha Siangtho in sem, Lai Siangtho buppi in sem. Tua manin ah mission pen sep loh theih loh. A bulpi, a foundation, a nak pen amau teng mah. Mission nasepna thei ding thu li om hi. Khatna ah a kisawlkhia. Sorry, a sawlkhia. A sawlkhia om ding. Tuate a kisawlkhia mi om ding. Tuate a sawlna mun le a sawl nasep tua om ding se. Tulaitak Kawlgamah Siapi Mang Za Suan in mission khat phuan ahi ve. A mission nasepna pen lamdang mahmah sa ing. Mangkam in ah God's Triune Partners for Mission ci. God's Triune Partners for Mission. Kawlkam in ah Tongpuansai Mission a ten ci. A khiatna bang hiam cih leh, a sawl khat om ding, a sawl mi khat om ding, thungen khat om ding. Tua teng hi leh mission kicing lel ci. Siapi Mang Suan in tua tawh Kawlgam a nakpi tak na sem ahi ve. Gentehna in ken Mungpi sawl, ken sum nei, Mungpi ken support, amah mission va pai, kei a sawlpa. Zopi in ah thu dang etsak den. Thungensak om, sum tawh support om, a pai om, thum pha peuh leng mission kisem thei hi ci-in ah. Tua pen aman GTP ci. God's Triune Partners for Mission ci. Tongpuansai Mission a ten. Nasia tak a aman Kawlgam ah phuan ahi ve. Tua tawh kibangin mission nasepna ah a sawl mi om ding, sending church, a sawlkhia mi om loh phamawh. Tuate a paite zong om ding, a paite pen missionary. Tuate a sawlna mun om dingin a sawl nasep zong om ding. Tua pen mission i septe tua teng kisam. Tua ahih man en ni ci leng Thuciam Lui ah a sawlkhia i cih pen kua hiam cih leh Pasian. Tuate a sawl pen kua hiam cih leh Israel mite sawl masa. Tuate a sawlna mun pen kua hiam cih leh leitung bup ah vak kawikawi dingin leitung khuavak hi ding. Tua pen Isaiah 42 a neu 6 pan 8 le Isaiah 49 a neu 6. Tua pen Thuciam Lui i mission nasep a team, a aim, tua pen a masa pen hi. Khai le, a nuai-a hong sim dih bo leh, Pasian in minam tampi lakah I gen sasa teng mah gen kikkik hi hang maw. Pasian in minam tampite lakah Moses, Abraham cihte teel in ah, Abraham zong teel, ka mi mah hi, ka minam hi mah ci. Moses teel, Sinai mual tungah ni 40 le zan 40 khawngsaling nei uh. Tua la kiciamna nei. Tua kipanin note pa ka hi ding a, note pen keima mite na hi ding uh. Kei pen note pa ka hi ding a, note pen keima ta na hi ding uh. Siampi Laibu 26:22 ah zong ci. Tua manin ah Pasian teeltuam chosen, Pasian teeltuam le Pasian neihsa gahal, Hebru kamin gahal hi in ah, minam dangte lakah khuavak ahi dingin, lungdamna thu a gen dingin, na a sem dingin Pasian Israel mite teel hi. Tua Isaiah pen a tungah omin 42 a neu 6na le 49 a neu 6na tua teng hi. Tua hi napi in ah Thuciam Lui sungah pawlpi om nai loin Israel minam teeltuamte bek pen pawlpi a pian nading lim le vang na hi. Ahi zongin a dahhuai mahmah khat ah a nuai-a para en vo. Ahi zongin a dahhuai mahmah thu ah Lungdam e. Laimal pawlkhat zong tawmkhat bawlpak nih nih. Ahi zongin a dahhuai mahmah thu ah Israel-te in Pasian teelna deihna a hang tel loin, i khat na phiat dih vo, tel loin, hi loin, tel loin minam dangte sang hoihzaw i hih manin Pasian in hong teel hi. Minam dangte pen selkang bang lel in ah hell a kikhul tum ding hi a, eite pen David suan sung pan Messiah hong piang ding a, Zion mual panin ah minphatna tawh hong uk ding hi. Minam khempeuh Jerusalem ah hong pai ding uh a, ei kiangah thupha hong ngen ding uh hi, ci-in ah amau umkhial kha uh hi. Tua manin ah Pasian in khuavak dingah a teel hi napi, amau tungtuanna lamin na la kha ahih manin ah leitung khempeuh ah pai ding kim lai, pai dingah a teel hi napi, leitung mi khempeuh amaute kiangah pai dingin lamen zawsop hi. Tua manin ah Thuciam Lui tawh Pasian ii mission a tawp a bei hi zen leh Pasian pen a tupna a tangtung zo lo Pasian, tuptung lo Pasian, tuptung lah Pasian kici ding a, Pasian pen Thuciam Lui ah a mission ong mian lo hi. A mission pen lawhcing lo hi. A mission pen tangtung lo hi. Khatvei hian pha lai ni. I biak Topa Pasian pen mission Pasian. Adam le Evi hong sawl, sorry, Adam le Evi zong, a tapa Jesu hong sawl. Tua Jesu in nungzui 12 sawl. Nungzui 12 tenah na hong sem. Pentekote puai a Kha Siangtho in na hong sem. Tua teng khempeuh pen mission a sepna a foundation pi hi. Thuciam Lui sungah Pasian in kei note pa ka hi. Note keima mi hi uh teh, keima ta hi uh teh, ci-in Israel mite pen teeltuam Israel. Isaiah 42 a neu 6 pan 8, 49 a neu 6 pan a teeltuam khuavak hi dingin Israel-te teel hi napi in ah, amaute in sangkhial kha uh. Ei Israel mite pen Israel nam 12 i cih tangtang zong Jakob ta 12, Jakob in zi li tawh a neih, a zi Leah le Rachel, Tuate sal khat tuak tawh a tenpih, nupi li tawh a neih ta 12 pen Israel kici hi. Jakob pen Israel tawh kikhel ciangin ah, ama suan le khak ta 12 pen Israel 12 kici hi. Tua ahih manin ah Pasian in tua teng pen leitung khuavak dingin a ciamteh. Leitung a lungdamna thu a gen dingah a sei hi napi in, amau tel lo. I hoih i phat mana Topa in ei hong teel in ah, mite tungah hong tuangsak hi. Tua manin leitung mi khempeuh Jerusalem ah hong pai ding uh a, ei tungah thupha hong ngen ding uh hi. Ei hong uk dingin David suan sung panin ah Messiah, Messiah hong piang ding a, leitungah ei pen a lian pen a sang pen hi ding, leitung uk ding hi hang. Leitung mi khempeuh hong pai ding hi ci-a amau um zawsop. Topa Pasian in bel note pai ding, leitung bup a ding khuavak ci. Amau leitung bup ei kiang pai ding hi ci-a um zawsop. Tua ahih manin Lai Siangtho lui lian tawh Pasian i nasepna mission a tawp a bei hileh, Pasian pen a tup a tung zo lo, a tangtung lo, a lawhcing lo, a lawhsam, tuptung lo Pasian hi ding hi ci. Hehpihna tawh Hebru a lian 1, a neu 1 pan 2 simpak dih ni. Hebru 1, 1 pan 2. A mu masa, sim masa. A lam tuamtuam. Aina leh Pasian in tangtawng pekin ah leitung gupkhiat nadingin a lam tuamtuam tawh a khen a khenin na hong sem in ah, siampite zat hun om, kamsangte zat hun om, thukhente zat hun om, kumpite zat hun om in ah a nam tuamtuam hi napi in ah ong mian lo, lawhcing lo. A tawpna kua zang ci ta? A tawpna pen a kua zang? A Tapa Jesu Khazih hong zang hi. Tua manin ah Topa Jesu pen nang hong gum dingin Pasian in a masa penin a gel hi pah nai lo phot a, leitung bup gup nadingin ah Israelte sawl masa, siampite sawl, kamsangte sawl, kumpite sawl, a tawpna ah tua teng khempeuh hih theih loh a hong mian loh ciangin Topa Jesu Khazih a nunung pen ah tua Tapa Jesu tawh nang tan hi. Seventh Day-te, Ellen G. White a kici a kamsangnu i laibu sungah Pasian in vantungah meeting khat nei a, leitung mite gup nadingin kua va sawl ding ka hiam ci-in ah a gen ciangin ah, vantungmi Michael in ah Topa kei va pai ning ei, vantungmi Gabriel ten Topa kei va pai ning ei ci-in ah gen uh a, ahi hangin ah Pasian in note hong muang keng ci hi. A tawpna tapa khat bek a neihsun Topa Jesu leitung mite gum dingin amah hong sawl hi ci. Tedim labu nambat 119 tang 2na ah, bai ta, leitung mite pi ding om lo. Bai ta, Lunsan. Leitung mite pi ding om lo. Amah a pha bel hi. Vantung mite lakah zong om lo. Amah kilawm bel hi. Topa Jesu pen tuni-in ah nang hong gum dingin Pasian vantung mite nangawn muang lo hi. Job a lian 15 neu 15 ngen pak sin aw le man hiam? Pasian e siangtho vantung mite nangawn muang lo zen ahih leh bangci bangin ei mawh nei mite muang thei ding hiam ci. Job 15:15 maw? Ei, nakpi, nak cih lai deuh mongpi. Pasian in a siangtho vantung mite nangawn Hei, Pasian i a siangtho mahmah vantungmite nangawn nang hong gum dingin muang lo zen ahih leh, bang hangin mawhnei mite hong muang thei ding hiam ci. Tua manin laphuakpa in ah, leitung mi tehpih ding om lo, amah a pha bel hi. Vantung mite lakah zong om zo tuan lo, amah mah kilawm bel hi a cih bangin ah, Pasian in nang gup nading leipian ma pek a kipanin ah, na lunghimawh, na awlmawh mahmah in ah na zongzong a, ahi hang nang hong tan zo ding, nang hong gum thei dingin ah sisan, mawh nei lo sisan a luang thei ding kuamah mu tuan lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Puannin khat pen tuinin tawh sawp lecin siang tuan lo ding a, i kha a nit ciangin ah bang tawh kinawt hiam cih leh Pepsodent haza tawh kinawt hi. I lu a thah ciangin ah bang tawh sil i ta? Shampoo, ahih kei leh ei khualam hi leh vuttui tawh silin a siang mahmah in ah tak zawzen hi. Puan a nit ciang bang tawh kisawp? Satpiang. Set a nit ciangin ah, motorcycle khawng, setbing khawng a nit ciangin ah bang tawh kisawp? Datsi. Tu zingsang ka kam kuah nadingin ah datsi ka zat leh a cih om na. Ka lu thak lua peuhmah in ah ken ka cih dadi thei tuan loin, ken Pepsodent haza tawh sil ing ci om ngei na. Na khat peuhpeuh a nin sawp nadingin amah a sawp siang thei na om ciat a, ha a siangsak thei Pepsodent in ah lu siangsak thei tuan lo hi. Na puan a siangsak thei satpiang in set nin siangsak thei tuan lo hi. Tua pen datsi in siangsak thei hi. Na lu pen shampoo le vuttui in siangsak thei hi. I mawhna nin pen mawh nei lo tuuno Jesu san bekin siangsak thei a, tua mawh nei lo sisan pen leitung mite mawh nei lo kuamah om lo ahih manin leitung mite in ah mawh nei lo sisan a nei kuamah om lo hi a. Hebru lian 9 neu 22 ah, si kibawl loin mawhna maisakna om lo hi ci ahih manin ah, mawhna sisan kibawl loin na mawhna le ka mawhna mai thei lo hi. Ahi hangin a Siampi Laibu 17 a neu 11 ah, sisan sungah nuntakna om hi ci ahih manin ah, Topa Jesu sisan sungah nuntakna om a, tua singbuak ciangin ah i mawhna khempeuh taikhia in siangsak thei a, tua sisan sungah nuntakna om in ah, tua nuntakna tawh ei hong gumkhia hi. Bangin ka mawh sawp siang thei, mai ta. Bang dang hi lo Jesu si. Tui dang ka thei kei hi, bang dang hi lo Jesu si. Tui dangin gum thei lo. Sisan sungah nuntakna om. Si sung vanglian, vanglian lamdang om. Sisan sungah vangliatna om. Mawhna mai theih nading, mawhna silsiang theih nading vangliatna om mawk a, tua si hangin tuni-in ah mawhna a mai, mawhna a siang hi hang cih Johan masa lian 1 neu 7na sungah, ama Tapa Jesu sisan in note mawhna khempeuh panin silsiang hi a cih bangin ah, tua mawhna pen tuni-in ah a silsiang, mawhna pen a maisak thei ahi hi. Mihing khat ci nuntakna sungah sisan lita bangzah om ahi ta, ahih kei leh thawl bangzah om? Upmawh. Ei lakah siavuan om lo, siamah om lo. I pumpi sungah sisan bangzah om? Thawl. A tawm pen thawl 10 om ci ahi ve. Lita 5. Lita 1 ah thawl 2. Ahih man thawl 10 om. Tua sisan pen lamdang mahmah sam ahi ve. Ka sing lai-in ah ka sungah natna omte mu mawk uh. Zunkhum sikhum mu mawk uh. Ka zunbu sungah suang om mu mawk uh. Guai, sisan a pil dan. England gam khawngah thukhen mangte in ah sisan bek zang. Gentehna in ah, Zopi bel na heh kei hen la, Zopi pen in ah mi khat va gawp ding. Tayazi tenah Zopi sam, a sisan la computer guang. Ke Zopi zan nitakinah tua pa na sat pen bangzah vei sat, nga vei, a sisan mek giat vei hi. A paang na bet pen a veilam pan beng maw, a taklam pan? A veilam pan. Computer mek a taklam pan beng. Ciang tua satna sat lo, sat keng, li vei sat. Ama teci pen ama sisan hi ziau lo. Tu laitan DNA cih khong pil mahmah, lamdang mahmah. Inn khan khat kong min luh, man zaih ziau lo, a mi pen pawkik lel mawk. Mun dangah na tai hang na sam dang khat kem peuh leu, kumpite nang mat ding haksa sa nawn lo. Na gimnam tawh ciamteh. Gimnam nei keng na cih vial le maw? I khualam khawngah i lo i kuante ui nung nap seuhseuhte gimnam amau thei. Ka pu gim hi, ka pi gim hi thei lo lel. Custom ten tua gimnam ciamteh, na khutcin ciamteh. DNA khat en ziau peuh le amau hong mansuah nawn lo. Tua tawh zong kai thei dih lai ve. Nang la gammang kisa hong man zo kei na cih teh. America khawngah paite na ID card nei. Ei a dih a mat pongten dan. Tua teng khempeuh a gamtatna khempeuh phek mek leu. A veka dit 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 dit. Aw, nang tua company pan min sia ci ei, aw na gamtat hoih kei ei, hong deih keng ei. En lai gamtatna thei kilkel lo. Amau tua mek suk le theih cih taka thei. Tua cianga ipcip om nawn lo. CCTV tawh zaih hi tawntung i nuntakna. Tua maninah bangbang i ta le sisan sungah nuntakna om a, sisan sungah a veka i natna khempeuh a veka kithei hi mawk. Tua sisan nangawn vanah kiko thei. Piancil a lian 4na sungah Kaina in a sanggampa Abel that. Pasian in Kaina aw, bang hanginah na sanggampa sisan, na sanggampa that na hi hiam, koi ah om hiam? Kei a kempa hi keng. Tua ci se ken, a sisan vanah hong kiko hi ci lian ahi ve. Kawlten tui kah saka piau de ci. Sisan in thu gen thei. Mawtaw in mi khat taih. A pei a si bang nawn lo kisil siang ta leh, thu le la a man matenginah a tua mawtaw pen sisan hing nam lian zen ci mawk. A muh a cian le nam nawn lo lian. Tua pen palikten tua thei cianga zon nopsa lo lel. Tedim gamah mi kithat khat om hi. A khua gen dah ni. A thatte kithei zo lo. A misi kivui khin ta. Tedim sakhan mu Bulang, Gimpite Bulang makai. A luang phong kik ding hi ta. Bulang min sial. Hei, ka nau lawmlawm teh. Na dek hong satte thei lo na hiam? Nang hong thatte thei lo na hiam? Kumpi nung ka nung, hausa nung ka nung lau kei in. Nang hong thatte theih zawh nading kumpi in tavuan la ung. A zadang bawh inla a kawng a luai o. Cia min sial mawk leh a thatte pen om thei mahmah lo, a kawng zek lua, om thei mahmah lo, ai cia ip theih nawn lo. Sialpi khat zong lianinah, ka dawh lianin, thum lianinah kithei khia lel hi. Khuano kualah mi khat kithat a, a lo kuanna ah guahzu in a sisan om inah uih ta, miksi thawhva in bawk. A si zawh kum 6 cianginah khatpa inah kei tha hi ci kha. Han a pai lianinah a luang lakhia uh a et leh a dek kisat, a hatu thum kia. Aw, tuk bek tawh dek kisat zo ken cei, vang ken teh. Tuk bek tawh ha kia zo ken cei, lutat muh mi thatin tai-a suai kik uh hi. Bangzah tan im ta lehang i sisan i im thei lo. Sisan inah nuntakna om mawk ahih cianga tua khempeuh pulak hi mawk ahi. Tua manin sisan sung nuntakna om a kici. Siampi Laibu 17:11. I nuntakna pen sisan sungah om hi. Na khut a kitan hang nungta ding hi teh. Na phei a kitan hang nungta diteh. Phei tegel le khut tegel a kitan hang kinungta lai ding hi. Na sisan bei le si ding hi teh. Tua manin sisan pen tunin nuntakna taktak hi a, Kawlten ten a tui phian a tet keu a, na sisan tawh nuntakna gum in ci hi. Jesu in tunin a khe tawh hong gum lo hi. Tuni a nuntakna ahi a sisan tawh hong gum hi. Tua hi sisan vangliatna. Tua manin ah bangbang hi ta leh tuni hong gupna sisan pen mawh nei lo sisan. Peter masa lian 1 neu 18 ah, na pu na pate ngeina ahi a kisia thei ngun le kham tawh note hong kitankhia hi lo hi. A kisia thei lo, a man zong a kiam ngei lo, a manpha bel tuuno si tawh note hong kitan hi cin ciamteh un. Korin masa lian 6 a neu 20 ah, man tawh note hong kilei zo hi. Tua man pen Jesu sisan hi mawk hi. Khai le tua teng bel gupkhiatna lam pai pak kha hangin mission hi nai kei inah. Khai le Thuciam Thak mission a sepna simsuk di bo lu guai. Hei, tua ciang phawh. Topa Jesu kum 30 ciang kituiphum, a Pa na kum 3 bek sem man, 33 in si, kum 3 sem cih zong Jerusalem ah kum khat in khatvei ta Paisan pawi sim uh a, thum vei a sim kimu ahih manin kum 3 cihna hi inah, a kum January khan December dong, tua ni pan tua cih lanlan i Lai Siangtho om lo hi. Topa Jesu nasep khempeuh kei ciangin ah nam thum in sem hi cih kimu a, khatna ah preaching, teaching and healing. Thugenna, thuhilhna le damsakna, tua teng tawh na sem hi ci-in kimu hi. Mipi mai-ah thugen ziahziah preaching hi. Tua ciangin ah mual tungah nungzuite kahpih in thuhilh, tua pen teaching, hilhna hi. A thumna, mittaw khebai damsak, miphak milol damsak, a sisa thokiksak cih bangin ah tua pen healing, damsakna, hih nam thum in na sem hi. Tua manin tu-in mission nasepna sungah zong Kawlpi bang en pak leng Wesley zato i cih pen Doctor Than Bil Luai i patkhiat hi a, Methodist ta hi. Methodist pawlpi a phuankhia John Wesley ahih manin ah Wesley zato a kici. Agape zato Kawlpi a la, Tahan a pen Presbyterian ta hi. Tuate Bethany zato pen Wesleyan ta hi. Mi in zato nangawn nei a, tua bangin ah pawlpi nasepna mission hi, healing, damsakna mah mi in na sem. Tua mah bangin ah nidangin Tonzang khawngah RC mission nasemte in zatui zatang tawh na sem hi. Tua hi in ah damsakna zong, Zangkong ah Bahua Miutami Siyong cih khawng zong nidang a sangmangte in ah Dufferin ciam a cih uh, a tangthu pen koi lai om ding hiam cih leh, Khuptopa le Mission kei laibu bawl, Khuptopa le Mission laibu sungah Doctor Sian Za Kham i lai-atna sungah tua lah om ding hi. Bahua Miutami Siyong zong sangmangte phuat damsak nadinga zato hi. Kumpi in ah 62 kum ciangin ah i gam a pitu pai kiteng mawk ahih manin ah i neihsa khempeuh kumpi a suakin, i sang khempeuh amau a suakin, i zato khempeuh amau a suakin ah, tua mah in ah sangmangte in damsakna tawh zong na hong semin, Tedim ah zong Nelson Topa in ah zato phuat sawmin ah hong pai kik mah in ah hong pai thei nawn lo. Ciah in ah hong pai thei nawn lo, mah kiphuan zo lo hi. Tua manin ah nasepna ah thugenna bek hi lo. Thugenna cih pen nipi ni sim a i gengen. Thuhilhna cih pen Lai Siangtho sang khawng kaih in ah kihilh. Damsakna cih pen zato. Tua manin ah hih damsakna zong tuni in ah tuiphumte bang diakdiak in damsakna pen um lo lo hi. Damsakna pen kinial lo hi. Ang ei lakah na om uh leh na heh kei unla, simmawhna tawh ka ci hi lo in ah, zatui a zang nuam kilkel lo, zatang a zang nuam kilkel lo pawlpi om hi hang. Sih le si zaw ding, nat le na zaw ding a ci vilvel om hang a, a hang pawlpi a tamzaw thamtham in tua bel sang lo in ah, Topa Jesu zong mittawte dam nadingin ah leivui zang a, tua ciangin ah Jesu in leitung nate a zat om in ah, tuisik lenggazu pan, lenggazu pian nadingin tuisik zang a, Naaman i phak dam nadingin ah Elisha in Jordan gun tui zang a, dam nadingin a kizang van tampi om ahih manin ah, tuni in ah damsakna zatui zatang pen dawi le kavai hi lo hi. Pasian in i dam nading mah a bawl hi ci-in ah a um a sangte hi hang. Tapidaw tamzaw in kisang hi. A sang lo pawlpite sungah ka theih tektek pen cina nattun ngetphia hi lua, hi lua. Bang hang? Du nuai lamah zinan sem ahih ciangin ngetphia tam. Ling kelkel, ngetphia zatui ne nuam lo. Upna hangin a tawpna si. Sih pen kiman hiau lo, bangmah kisem thei nawn lo. Lai Siangtho ah saipi si sangin ui nungta manpha zaw lai hi ci hi. Pil mahmah taleng si leng bangmah thei nawn lo hi hang. Ah tung lo zong thei tuan lo hi hang. Tua manin ah bangbang hi taleh, leitung a khansau thupi a, Mother Teresa kum 86 nungta in, leitungah ama nasepna tuni dong mun 6000 val bangah kithehthang na kisem hi. Tua manin khantom mahmah cih pen tuni thupha hi lo a, bangmah sem man lo hi hang. Bhuchong San a pil mahmah hangin ah kum 32 khawng bek hi mawk ahih manin na tampi sem man lo hi. Tua ahih manin ah cidam nading healing pawlpi ban nei zo in ah, Zangkong ah TBCY te bangin ah Nipi ni in a inn nuai uah kikhop tuah ciangin ah siavuante na ngak a, dam lote tua la kibawl in ah a sum a pai pawlpi in sik hi. Tua ciangin ah leipite in zong genthei pantah committee ci-in ah GPC, genthei pantah committee ci-in ah zatui lei zihziah Nipi ni ciangin ah biakinn mai-ah tuk sungin ah dam lo teng zatui zatang tawh bawl uh hi. Tua manin ah dawi le kau in mu lo ding. Topa Jesu nasepna zong healing ministry om hi. Tuate i gamah zong Cornelius Ministry cih khawng zatui zatang tawh a sem zong om a, Topa Jesu nasepna mah a zui hi hang cih i tel ding deih ing. Khai le a nuai-ah simsuk lai dih bo. Topa Jesu in Hei. Topa Jesu na sih kuanin ah, note vak kawikawi, vak kawikawi unla, vakna bek tawh ni tumsak sam loin, mi khempeuh ka nungzui na suaksak khit uh ciangin, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. Ka thupiakte a zuih nadingin ah thukham khempeuh na hilh un. Leitung a bei dongin note tawh ka omkhawm ding hi, ci. Tua pen Gospel lungdamna Mate, Marku, Luka, Johan, tua tengin a vekin ciamteh kimu a, Mate 28, Marku a lian 6 ci khangin 16 ding hi guai. Marku a lian 16, a neu 15. Luka a lian 4, a neu 18. John 20, 21. Tua teng khempeuh ah na na kiciamteh kim hi. Hih pen sihkuan kam vaikhak hi-in ah, man loh theih loh, a meng, order, command, mandate, sawlpina, the Great Commission kici hi. Note vak kawikawi unla, na ngap uh le vak unla, na ngap kei le vak kei unla, guah a cuk le zong kik lel unla, a ut teng vak unla, ut lo teng vak kei un cih nam hi lo. Note pai kawikawi unla, mi khempeuh Khristian suaksak un, ka nungzui suaksak un cih pen sawlpina, mahasi khaichin hoh cei a, mahasi sahciat hoh cei a, sawlpina, the Great Commission kici in, man loh theih loh ci ei. Na pai kei leh dan hong kipia ding lian zan. Na pai kei leh dan hong kitah ding. Ut le ut loh tawh kisai lo. Pet lo a pai kul, pet lo a man kul. Mangkam a mandate, command do, command, thupiakna, do, sem, pet lo a sep loh theih loh a meng order. Tua pen Mate 28 hi ci ei. Note vak kawikawi, na ut uh le vak un, ut teng vak un, ut lo teng vak kei un cih bang hi lo. Pet loin pai. Pai ding maw, pai lo ding? Na pai kei leh dan hong pia ding. Na pai kei leh na tungah mawhsak ding. Tua bang a meng order tawh thupiak nam hi ci lai ve. Galkap bu khat in ah, a galkapte kiangah thu khat a piak nak leh kuamah in nial thei nawn lo. A meng cih pen kikup ding hi lo. Na khan ding, man ding. Tua pen a meng kici hi. Galkap bute thupiak bang hi-in nial theih loh, ut loh theih loh, ut le ut loh tawh kisai lo, sih le sih thuak dinga thupiak nam ahi. Commando cih pen sawl banga semte a tikhan tat i ci a, Montgomery in thupiak i cih pen kikup ding hi dihdih kei in ah man ding hi. Order is not to be discussed, but to obey. Order i cih a meng pen kikup ding hi lo, man ding hi ziau a. I pai thei dia, i ut dia, cih banga kikup theih nam hi nawn lo. Tua ahih manin ah hih Mate 28:19 pen The Great Commission, sawlnapi, sawlpina, a lian sawlna kici in ah a thupi mahmah hi a, man loh theih loh ding ahi. Mipilpa khat in ah thupiak nunung penpen zuih masak ding hi. A Manglai zong kaizan ngi mahmah hi ve. His last command, our first concern. Ama hong thupiak nunung penpen ei man masak ding, ei zuih masak ding hi. Tua manin ah hih Mate 28, tua pen Tapidaw Khristian khempeuh, pawlpi khempeuh in hih pen thupi ngaihsut. En sumpi don khawng ciangin ah sim duaiduai in ah, a mission sem lo hi leh hi thei lo. Topa Jesu sawlna i lungngaih ciang, pai un, go, cih hi-in, Thuciam Lui sunga Israel-te lamet, hong pai un, come, cih tawh kilehbulh hi. Thuciam Lui mission in ah, hong pai un, ci-in kaikhawm a, Thuciam Thak mission in ah, paikhia un, ci-in ah thehthang hi. Thuciam Lui mission in minam khat bek bulphuh a, Thuciam Thak mission in mimal khat ciat bulphuh hi. Jesu in mimal khat ciat a bulphuhna. Luka lian 19, kua tawh kimuai ta? Zekhe, Zekhia, Zakhia. Zawng a lian 3 ah kua tawh kimu? Nikodemas. Zawng a lian 4 ah kua tawh kimu? Samaria tuitawinu. Mimal hi maw hi lo? Topa Jesu in mimal kikhelna pan hi. Jericho khua-ah Jesu pai ding kizak teh, Zacchaeus a kici, tomcih taka a tom, custom bu tax collector hi lai dep, tom belbal, ulian, ulian tom zong kilawm hiau lo ci ciat hi na. Thau lai, tom lai, ulian hi nong. Jesu pai ding ci a zak takte amah na tai inah koi la kai ta? Theithek tungah na kahto. A pai ding zong koi ci zak ai tam thei khang. Ai hang tangthu a om khat hong gen leng. Siah dong cihte a khawnu simu, tax collector hi mawkin siah kai, siah dong ai ciang uh a, mi neihsa vive tawh a haute hi ta. Zekhe zi pen zi pai ci ai ve. A nik zong hoih sesai ciang midangten ko ci. E, hih Zekhe zi, mi neihsa tawh nikteng, mi neihsa tawh sangkahte, a tate aw belbal gep aw ci, na koko mawk ci. A tate nuamsa lo lua, pa, mi na laksak nawn ken aw, mi nong koko ci. A lawmnu, U Khe aw, tua kipan mi na laksaksak nawn ken, i nikte ni puansilh nangawn mi nong koko nuam kei ci. Zekhe lunggim mahmah hi. Tua laitakin Mahte lian 9 neu 9, Mahte pen siah dong hi inah, Topa suah nungzui na na sam khin tai cianga, amah siah dong ai ci, aman laikhak hi ci. Lawm Zekhe aw, kei zong ka lunggim laitakin Jesu tawh ka kimuh leh ka lungnuam in, a sawt loin no khuang pai ding ci, aman nang zong na kimuh in, aman theikhol pai hi ci. Tua le theithek kungah kahto ci. Ulian khat theithek kung kah in mipi a nuai-ah om in amah naupang bangah om cih zong ngaihsun leucin, a lungsim tamkham kei leh ut dihdih sam lo ding hi. Ai ang mi nung a pai le lah amah sang lo ahih ciangah mi mu zo lo. Jesu mu zo lo. Mi dek teng bek tawh amah Jesu mu nuam kim lai, mi dek teng bek en mawk ahi thei lo. A tawpna ta in a theithek kungah na tu hithiat. Topa suah nuai-a pai ding na en gige. Jesu a nuai-a pai takte bang ci ta? Hei nang pa a cina. Bang ci ta? Hei a min a sam aina. Kheno cih bang ci lo ai ve. A minpi tawh sam. Hei Zekhe hong kumsuk o. Tuni inah bang ci nang inah kong tam ding hi. Luka 19 en leucin a tam dinga pai hi lo ai ve mah. Jericho khua paisuak dinga pai ai ve. A paisuak dia pai kim lai Zekhe lungtang tawh a dawn a muh takteh amau inah tam hi dih zen ai ve. Tua man Jesu a khawlsak zo pen lungtang hi. Late 34:18, lungsim kitamzante kiangah Topa om a, lungsim zangawpte hon hi. Zekhe lungsim kitamzan ahih man Jesu na en a, Zekhe hong kum in a cihteh, kum dinga um na vua, kum lo dia um? Kei bang bel kum bek kente ci lai kai ve. Kitolhsukin um lai kai ve. I neu lai-a suaklu kung khawng pana kitolhin, i gil khawng a pa, a vun khawng a kek dekdek a i tolhsuk dan a nuam lo mahmah i cianga, Zekhe inah Jesu tung, mawh neipa inah Jesu tung, mite simmawhmawh, mite in et et, mite it loh, mite muhdah, mite etsan, mite galbawl, tua Zekhe inah Jesu tung ta. A laisan uh en dih, gen dihdih le. Topa Jesu a tun takteh Zekhe pen om thei lo tai ve. Bang tawh kibang hiam cihleh, i innkuanah i zi tate zong khat veivei kizen lo khol lo ahih cianga, hih lai-ah nik sungten, hih lai-ah nawi tuam, hih takah ut banga naupan om zeizai. Ei innkuan bek i hih lai-ah zong etlawm samawh lo uh hi ve. Ai thei ding hi lele, ci nong inah. Ai ang tua laitakinah i pawlpi upa teng le sia teng bang sumpi dong ding hong pai leh, i gal muh lente kei sia teng pai de aw. Tua na nik sungte te, tua na pheituam sungte te, mi sungah, mi sungah, tuate ka pai pak aw. I dong tung dek taktau. Cia. A ming pai takteh a kilawm loh lam i muh tawm dana. Tua mah in zong etlawm sa mawh khol lo, an kam zong lim mawh khol lo napi hangin, ei sanga u lianzaw, ei sanga u neuzaw, u lianzaw hong pai ciang kilawmsa lo lo mahmah. Hia khawnga nik sungten, hia khawnga tuang lo teng khat pen bizu sunga lawn nekah i khak ziau a, ai seisai dan a, i leng lai do dan a, Zekhe zong tua hi mawk ei. Topa Jesu tung dih ta, amah zong matai. Bang ci ei ta, Topa e maw, mi na ka laksak le maw, a zah lin loh ningin maw, kuama na zong Topa, tua kipan la nawn kei ningin maw, Topa, ka neihsa pawlkhat mizawngte tung pia ning, ci daidai kei sa bai ve. Dailu ci hiam ci leng la hi sam lo. Dainamu hiam ci leng la hi sam lo. Ci daidai kei. Ang Jesu in na mawhna pulak in ci lo hi. Tulai-a thusuakte dan a, halleluiah, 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 na mawhna pulak, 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 lak, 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 ci lo hi. Mawhna pulak in ci loin pulak tawm ahi ve. Bang hang, mawhna mawh nei kisa lua ta. Topa sun Zekhe, nang kua van gu, kua pen 500 pen 800 la, kua pen a khawn kauh ci lo hi. Ahi hangin a limlang mai i om teh, i napkhem i muh a, belmang i muh tawm danin Zekhe in Jesu limlang bangah a muh teh, a lungsim sungah om thei nawn lo ta. Khangluiten uici thak ve cih bangah om thei nawn lo ta. Ka pawlpi uh nidang in ah Pa Thang Nang Tha ci khat chairman sem leh a khut koih na ding thei lo ahi ve. Ute naute, hun kipan ni maw? I vekin ah kipatna la ding in ah 354 i den lamin sa ni in ah ci maw? A khut koih na ding thei lo khat om ahi ve. A tua bang dan a Zekhe zong a cih na ding thei lo. Bang hang, Jesu tawh limlang a ki-en ta kimu lua. Khatvei mi khat a nak vanggol mahmah in le limlang ki-en leh, a thai ciangah a nit ding a nap kigal muh ci cian ahi ve. Tuni zong hi lo, zingciang hi lo. A thai ciangah a nit ding nap kigal muh. Zekhe in ah Jesu a pai takteh limlang bang hi ve aw. Limlang zong maw, a siang deuh om hi. A siang deuhte kiang nop lo takpi hi limlang. Leh koih zaw den ding lai sam loin paina teng hong kilangsak kei in ah, i mukmul met khak loh kimu, i tangsiat khat kimu. Khat veivei kei in ah limlang hau lo lo leng ut kai ve. Jesu limlang a Zekhe bangah a kilat teh, a mawhna im thei nawn lo. Pulak in ci lo napi in pulak tawm ahi ve. Tua ei cihte tawh kibang lo. Topa sun bang ci, Zekhe aw, tuni in ah nangmah inn sungah bang ci? Hi lo, tua a cih khit takteh, a pulak khit takteh tuni in nangmah inn sungah hotkhiatna a tung hi, gupna na ngah hi ci lian ahi ve. A biang suan le khakte khat na hi hi. A taktakah a biang suan le khak hi lo hi. A biang in upna tawh dik kisakna a ngah mah bangin, Zekhe zong upna tawh gupna ngah, upna tawh dik kisakna ngah ahih manin, kha lamah a biang suan le khak bang hi cihna hi. Topa mi na la kei ning, kuan la ta ci ei a. Topa mizawngte tung a zah a lang ka neihsa a lang pia ning, kuan pia kei ta ci ei a. Kuan pian cia sawl ei a. Amah le amah kisawl tawm ahi ve. Tua ahih manin Jesu taktak a neite in ah amah le amah kikhel dih mawk hi. Korin nihna lian 5 neu 17 ah, mi khat in Jesu Khrist sungah om leh mi thak a suak hi. A lui nate kikhelin a thak a piang zo hi ci. Ka neihsa bangzah ci ta? Ka neihsa bangzah ci? Ka neihsa bangzah pia ning ci ta? A gang e. A ni a gang maw? Bangzah ci? Khial kei uh ci. Na man lo hang khial kei uh teh. Tedim Lai Siangtho sungah ka neihsa pawlkhat ci. Sia Sing, ZIV a bang ci ta? John, Luke 19, a neu 7 pan hong en lecin, Manglai-ah ka neihsa a lang pia ning ci ei. I will give my half belongings. Half. Kawl lai-ah nga uhsa tawat ci. Dr. Ginen Cin Bawl ah a lang mah ci kha tam maw? A lang ci maw? Tedim Lai Siangtho teng en sin ua leh pawlkhat ci a, a lang ci. Kim khat cih pen pawlkhat tawh kibang maw? Luka 19 neu 7 maw? 8 maw? 8. Kim khat cih pen tathu, tawat, tathu hi lel lai ve. A lang cih hi kei mate. A lang cih pen za lakah bangzah? Percent in gen leng 50%. Sawm a khat sang tawm zaw hia tam zaw? Tam zaw tham. Tua manin bangbang hi ta leh, tuni-in ah Zekhe le Topa Jesu kimu. Mimal pianthakna, mimal gupna Jesu in counseling bawl. Tuate Nicodemus zong Topa Jesu tawh kiho, kiho, kiho. Piangthak le piangthak lo Lai Siangtho sungah om lo. Ahi hang Johan 19 neu 44 hiam khat ah Topa Jesu a sihte Nicodemus in ah paknamtui tawi 20 tawh a luangtuam hi ci om hi. Topa Jesu tungtawn ah piangthak hi cih ding ahi. Tuate zong a lian 4na sungah Samaria mihoih, Samaria numeinu om ahi ve. Tua Samaria numeinu pen a mel hoih mahmah ci. Laibu kiat khat ah a siang mit nuai ciang a mute nangawnin it hi ci zen ahi ve. Pasal nga nei, a ngana in zong second hand sa nai lo. Ngai lua, it lua. Tua tawh kisai pen Dr. Thang Siam Lian in ah, Sia Thang Siam Lian in Mangkam, Manglai panin ah Zolai in ah bu khat hong bawl ahi ve. A Pitiful Women. A zaangfah, zaangfah tlangmi Samaria nunau ci. Falam ten amau lai in nei. A hehpihhuai siamazih numeinu ci-in ah hih nu tangthu laibu tuam khat om ahi ve. Ken zong nei. Tua pen Teekluite Sia Siama in a bawl hi-in, a hehpihhuai Samaria numei, a pasal neih dan khat tawh kiten dan, a kiten kawikawi dan, tua teng khempeuh om in tua bel gen zo dihdih kei ni. Topa Jesu tawh a kimuh nadingin ah sun nisa kim lai Jesu in Jakob tuikhuk ah tua nu zuan. Nuntak tawntungna tui pia nuam lua kisa in ah, ka dangtak kei numeinu, tui hong suah in ci-in tui ngen masa hi. A ngen khempeuh a sam hi loin pia nuam lua kisa in ah ngen phot zawzen hi. Tua nu in ah nang Judah mi napi in bang hangin ah tui khai nading pua lo na hiam ci-in ah a kiho thei in kiho, kiho a. Jesu in tua nu pelh nuam hileh pelh theih nading nam nga, nam li bang om hi ci. Pasian tapa ahih manin pelh thei hi. Judah pasal ahih man, Judah numei siamazia ahih manin pelh thei hi. Numei paktat khat ahih man pelh thei hi. Sun nisa lai ahih manin pelh thei hi cih banah pelh theihna tampi om a. Ahi hang Jesu in tui va ngen in, a tawmna nuntak tawntungna tui pia ahih manin tua nu in a beel nusia in tuikhuk tawh ciah hi. Halleluiah. Tui tawi dinga pai nu in a beel nusia in a tuikhuk tawh ciah hi. Nuntakna tuikhuk tawh ciah a, leitunga kidawn thei nuntakna tui pen a beel pen nusia in, Jakob tuikhuk a nusia in ah, nuntakna tuikhuk tawh ciah a, siamazih mite kiangah ka kimuhpihpa Messiah hi ding hi, pai inla va en un ci-in ah lungdamna thugen evangelist suak pah lian hi. Tua ahih manin Jesu in tuni-in ah mimal kikhelna zong sem hi. Tua ahih manin bangbang hi taleh, thuciam lui mission in hong pai un, hong pai un, hong kikhawm un ci taleh, thuciam thak mission note paikhia un, pai un, vak kawikawi un ci-in ah paikhia ding. Thuciam lui in minam khat bulphuh. Thuciam thak in, thuciam lui in minam khat bulphuh. Thuciam thak in mimal khat ciat bulphuh. Tua tawh mission na sem hi hang cih tua teng gen nuam hang. Khai le a nuai-a teng sim dih vo luguai. Thuciam thak sunga mission sempi pen Khai le lungdam ei. Thuciam thak sunga mission sempi penpen Paul uh hi. Paul in nasep le i cian khatna ah, A ah, mimal kikhelna thupi sak hi. Korin nihna lian 5 neu 17 amah amah a gelh hi a, mi khatpeuh khat i sawm leh mi thak suak hi. A luinate kikhen thak piang zo hi cih ahih manin ah mimal kikhelna Paul in ah nusia tuan lo hi. Nambat nihna B na ah thu um mite kipawlkhopna pawlpi zong thupi sak veve a, pawlpi tampi mah phuanin, pawlpi tampi mah phutin, tua pawlpite vanin thu gen kawikawi a, thong sung pan nangawnin pawlpite laikhakin a zaizaw mission nasep nadingin ah pawlpi mah bulphuh den hi cih kimu hi. A thumna ah mipi laka thugenna zong thupi sak hi. Sawltak 19 neu 8 pan 12 ah kum 2 sung vilvel Efesa khua ah hawlpi kawmin ah lungdamna thu gen a tangko hi. Na lamdang zong tampi mah piang hi. Tulai-ah ei zat crusade camping i bawl dan zong hi kha mai ding hi. A lina ah thu kikupna discussion, nino phale puai, ahih kei leh tulai-in ah discussion ahih kei leh seminar ci-in ah thu kikupkhopna ahih kei leh round table, sabuai khat ah tukhawmin tua banga khat le khat kiholim theihna pen round table ci ahi zongin, dialogue ci ahi zongin ah kammal kizang hi. Pawl kipi kibang lo holimkhopna pen dialogue, ahih kei leh round table, discussion, seminar cihte zong Paul in thupi sak mahmah veve in ah, Sawltak 17, 16 panin ah i etteh Athen khua ah a kimu thei lo Pasian thu, a kimu thei lo Pasian kikupkhopna mite tawh genkhawmin neikhawm uh a, tua tungtawn mi tampi in zong um hi cih i mu hi. A ngana ah lai nasepna sapi literature zong thupi sak in ah, Laibu bekbek bu 13 bang at a, tuate lak a gupna tawh kisai zaw deuh Rom le Galati hi in ah, Khristian nuntak tawh kisai zaw deuh Timote le Titus, tuate khawng zong khen diudeu in ah lai nasepna tawh na sem hi. Kai le, Paul uh nasepzia nam nga, khatna bang bulphuh, nihna ah pawlpi thupisak, thumna ah mipi laka thugenna, pawlpi lak maw hi lo, mipi lak maw, mipi laka thugenna, a lina ah, hey, discussion, round table, dialogue, ahih kei leh seminar, kikupkhopna. A ngana bang, hey, lai nasepna. Tuni khah lo ding hi teng mah zong. Aw, Paul in tua bang gente tua bang hi mawk ei. Lai la sem, pawlpi a la sem, kam a la gen zo, mimal holimna la nei, kicing mahmah hi ve. Khai lei vekin ding ni nei. Na van un na nuai lam aw koi vo. Na khut uh hih bang dan in ah kuai un la, kize phot di vo leh. Ei. He, tua leh hih lam nga un la, a nunga ten na mai-aw te ngawng tawmkhat meksak phot di vo. He. He. Ke, sawt kimek lo ding tuan, hih lam nga leuleu. Hih lam nga leu tun kimek leuleu. He. He, tu kiang ni la maw. Sawt kimek kei bo guai. Cisa kah thei ahi. Sakol lama Sia San Khua Kham in ah si siau site kam vaikhak nei ahi ve. Na gim na tawl mahmah hi zongin ah, numei le pasal bel kimek kei un. Cisa kah thei in, meknopna mun kilaihlaih thei thong hi, ci ahi ve. Tua ciangin ah tawmkhat bek kimek hang maw. Khai le, nasep, a mission nasep, tua tawmkhat simsuk lai di bo le guai. Oswald J. Smith in Emil Brunner in Khai le lungdam lua. Pawlpi pen Jesu phuat, a phuatna hang nam thum ci bek i gengensa. Mission a sep nading a thumna hih bangman mission sem lo pawlpi khat pen a thanem, a gina lo, a zawngkhal pawlpi bek kici loin a si pawlpi kici liuleu mawk ahi ve. Pawlpi si i cih pen mission sem lo. A neihsa khempeuh amau ne kik. Singkung pen a gah pen midangte nek dingah a gaih hi. A singkung in ne kik ngei lo hi. Tua manin pawlpi in ah i ngah sum le pai, i ngah hamphatna khat peuh ei bekin pawlpi sungah ei bek bekin un khin a nek mawk leh, tuni-in ah vok in no suak a, a no va nek kik tawh kibang lel hi-in ah, mi a dinga a nungta, mission sem nadinga pawlpi kiphuan hi mawk ahih manin ah, tua banga i hih leh pawlpi cidam thei lo. An ne ne dingin dai leng ngei kei leng, a paikhia om ngei kei leh cidam loh ding bangin, pawlpi cidam theih nadingin ah mission pen sep lo a phamawh. Lai Siangtho sungah tuili nih om a, khatna pen Si Tuipi kici, Dead Sea. Dead Sea pen a nak lam panin tung ziahziah, tung ziahziah, tung ziahziah. A paikhiatna om lo ahih man vung. Vung ahih manin ah uih. Uih ahih manin ah ganhing nungta lo. Topa Jesu hun sungin bangzah vei pai ci ta? Tua Si Tuipi ah nih vei bek pai. Na lamdang khat vei zong bawl lo. Si Tuipi ah kigen simin a hoih lama kigen ngei lo. Tua pen Dead Sea, Si Tuipi manphatna tua hi mai. A Galilee tuili pen a nak panin ah tui hong luangin, paikhia, a paikhiatna om ahih manin ah a tui pen nungta hing. Siang ahih manin ah, vung lo ahih manin ah, luangkhia ahih manin ah, ganhing nungta, mihing nungta, tai 13 sau in tai 8 zai a, Topa Jesu hun in ah a kim a pam ah mi bangzah bang om ci ta? Teng khat le langkim bang om mawk. Tua Galilee tuili sungah ngasa pen nam bangzah bang om? Nam za le nam sawmnga le nam thum cih pen William Barclay gen hi-in, Peter in ah ngen a khuh ciangin ah ngasa 153 awk hi. Tua pen William Barclay lai hilhcianna sungah a ngen sungah a ngasa om zah hangin Galilee tuili sungah ngasa nam om zah hi kha zaw ding hi ci. Tua manin Peter zong ngen in, Galilee tuili sungah ngasa khempeuh a nam kimin huai kim hi cihna hi zaw ding hi cih tungtawna kong lak hi. Tua ahih manin ah Galilee tuili le Si Tuipi pen koi manpha zaw? Tua i etteh ding. Na i sep kei leh Si Tuipi kibang thei. Na i sep a i luankhiatsak leh tuni-in ah Galilee tuili kibang thei. Aizawl a Sia Lalnote pawlpi inn 100 khawng pha hi. Sangmang sagih hiam khat khah mawk uh hi. Tahan ah Bethsaida, AG ten biakinn lamlam uh hi, buai mahmah hi. Mission 13 khawng khat khah mawk uh hi. Thupi ka sa hi. Ei kiangah zong na semsem, mi kiangah sem zong puakkhia veve, nasep tawp tuan lo. Paulap nei ni ci lem lo, sih tawp dong paulap bei lo. Biakinn nei phot ni e, tua ci phot ni e, ei le en music teng tua zah man lei phot ni e. I vekin a suai, suai vive, suai pakan, suai, suai sikkeu tawh an nena suai bebek thungkuai nei hel tawh lei tawh kicing ciam tuan lo ding hi. Tua manin mite in ah nasep a sep kawmkawm mah in ah, inn gua hah kawmkawm in ah gam gua hah a, inn gua hah lohte gam gua hah ding, gam gua hah lo a inn gua hah lo cih bang, cih bang dan a lak ding zenzen lo. Mission nasepna pen pawlpi a piannak le sem pah lian ding. A tawm a tam a tuam khat hi ding. Paulap i neih leh sih tawp dong paulap bei lo ahi ve. Tua ahih manin ah Oswald J. Smith in ah pawlpi cidam lote cidamsak theih nading zatui hoih penpen in ah mission nasepna hi ci. A Mang lai a man le a man lo no na tel un la. The best remedy for the sick church is to go to the missionary. Pawlpi cidam lote zatui sut theihna zatui a hoih penpen mission gamthak nasepna hi. I pawlpi cidam pha kei ve aw na cih uh leh paracetamol tang nga tek pia leu cin dam tuan lo ding hi. Kunai tang nga tek pia leu cin dam tuan lo ding. Kei i pawlpi in sangmang sem ni, mission sem ni, Kawlgam ah mission mun khat peuhmah puak ni, tua la tagah huh bek dih ni, tua tagah mittaw khelbaite huh dih ni, ahih kei leh tua la pitek putek huh dih ni, cih banga sumpi bangzah ngah i hiam cih bek hi loin, Tua sumpite koici zek i hiam? Kum khatin budget koici suai cih sangin a pualam a dingin bangzah suaikhia? Crusade bawl den, camping bawl den, la kidamdang tuan lo. Zongsang. Pastor khat bangin thu gen leh ki-apna sam nuam ahih ciangah a ki-ap dingah nupi khat bang na kithawi khol den. A sap ma bangah na pai khol zazen. Kawngna teng pai, pai. Lutangna teng pai leuleu. Gilna teng pai. Awmna teng pai, tua nu pai. A gei-a tupan, pi nang tua zah natna nei dingin a biakinn nong tun zawh limlim zong lamdang sa mi mah tawh. Ki-apna zongsang om ahi ve. Mi mai-ah pai lutlut ut limlim zong mi om hi. Tua ciang bangbang hi ta leh tunin ka cihna, Emil Brunner a kici theologian khat mah hi, tua in zong mei a alh ciangin mei nungta ahih mah bangin pawlpi in zong mission na sep ciang bekin ah pawlpi nungta hi. Mei cihcih dingin ah mei pen i cih tung pen alh lo ahi ve. Hih lai-ah mei cihcih dingin ah a mei-a hong om lih leh dingin tua ciang hong alh dih, alh, alh na theihna uh a. I neka alh hi lo. Mei alh cih ciang mei-a hong om lihliah ding. Tua alh ahi ve. Mei pen a alh ciang bekin ah mei nungta ahih bangmah in pawlpi in ah mission na i sep ciang bekin ah pawlpi nungta hi. Emil Brunner i kampau hi. Khai le, laimai 26na maw? Mission sem le sem lo. Mission sem lo Jerusalem. Gen suk di vo le no. Ken a nuai a laizang ciang bek ci ni. Mission sem lo Jerusalem. Sawl nga, sum le pai buai. Sawl guk, minam buai, Jew le Galik. Sawl sagih, makaihzia buai, Stephen kithat. Sawl giat, kikhen thang, Saul in bawlsia. Tua ciang mission a sem le a sem lo pawlpi nih enkak ding. A sem lo pawlpi lakah Jerusalem. Tua Jerusalem pen Pentecost ni-a kiphuan pawlpi hi-in ah, Sawltak lian 2 a neu 4na pan. Tua la pastor sem pen kua hiam cih leh Topa Jesu naupa James, Jakob. Tua in pastor sem. A pawlpi kiphuh pen AD 33 pawl. Pawlpi mi pen khan manin ah 5000, 6000 pha ding hi ci. Bang hang hiam cih leh Pentecost pawi ni bekbek in zong 3000 pha. Ahih manin ah pawlpi pen 5000 le 6000 bang pha ding hi ci. Lungdamna thu gen napi in koi lai gen? Jerusalem khuasung teng bekah lungdamna thu gen in, a pualamah pial khia lo, gen khia lo, pua pial lo ahih manin ah, a tawpna ah pawlpi kiamin buai-in thupha om lo hi. Tua pen kikoici muh? Sawltak a lian 5na ah i et ciangin ah, tua nungzui pawlpite lak panin ah Ananias le Sapphira, tuate nupa in sumpi na gukhol, a inn mun zuakna uh ap nuam lo ahih ciangin na gu. Tua ciangin ah Peter in thu a sitte bang ci? Si. Sumpi ne khial a si. Sumpi a buaina hong om, Sawltak lian 5. Sawltak lian 6 ah bang om leuleu? Minam buaina hong om, Jew le Galikte kikal a buaina hong om ahih ciangin pawlpi upa sagih teel in tuate phisiansak. Sawltak lian 7 ah bang om leuleu? Makaihzia hong buai uh. Stephen hong kithat. Stephen pen upa sagih lakah kihel ahi ve. Thu a gen siam penpen pa hi. Amah hong kithat ta. Sawltak lian 8 ah bang om? Kithehthang in, Saul mahmah in zong tapidaw teng bawlsia. Paul a kikhel mai ve. Tua mah hi Jerusalem pen mission na a sem lo pawlpi ahih manin a sungah hih bang sucu a gah hoih lo thuak uh hi ci i et theih nading. I tel dia? Ei, a nuai-ah mission a sem Antioch, gen di vo leh. 40%. Tua ciang a tunga tawh kilehbulh hi in, i Lai Siangtho sungah mission a sem pawlpi etteh tak pen Antioch. Antioch i cih pen Sawltak 11, 26 ah thu um mite tapidaw Khristian a kicih masak penpenna mun hi khua hi. Nidangin a thu um mite bang kici? Lamzuite kici hi. Topa Jesu nung a zui daudau, lampi zui a paite mah lamzuite kici a, a Khristian a cih pen, Khristian ci a khiatna pen Christian, Khristian hi mawk in ah, sangsia khat in a sang naupangte bang ci ta? Tapehdaw ci, Kawlkam in maw? Tapehdaw ci. Aina, sangsia khat in sang naupangte bang ci? Tapehdaw ci, tapehdaw ci a khiatna pen bang? Ka nungzuite cihna hi a. Tua manin ah Tedim Lai Siangtho a kibawl ciangin ah Khup Topa in ah Tonzang a Sia Vial Nang tawh kikum khawm in bawl uh a, Sia Vial Nang pen Kawl lai sanga kah ahih manin tapidaw cih pen tapehdaw pana kila hi. Tua man nungzuite cihna hi. En vo leh, Kawlgam pen nidangin ah Burma kici a, Kawl mite pen Burmese kici hi. A Burma pana paisak hi. Japan pen Japan kici a, Japan mite pen Japanese kici hi. India pen India kici a, India mite pen Indian kici hi. Sente pen China kici a, Sen mite pen Chinese kici hi. Malaysia pen Malaysia hi a, Malaysia mite pen Malaysian kici hi. Tua manin ah Topa Jesu pen Christ hi a, ama nungzuite pen Christian, Khristian hi. Khazih nungzuite, Khazih mite, Khazih gama teng ding mite cihna hi mawk hi. Tua manin tua kicihcilna pen Sawltak 11:26 ah Antioch khua Topa Jesu nungzuite pen tapidaw kici masa a, tua zong zahpihna, simmawhna piana a cih uh kammal hi cih ciat. No lampi zuite, no tapehdawte, Jesu tapehte aw ci a, simmawhna, khanehna, huatna pian tawh kici kammal na hi hi. Tua Antioch khua ah sia tawh, kamsang tawh, sawltak tawh a kigawm tak om uh hi. Sianu Hau hehpihna tawh Sawltak a lian 13 a neu 1 pan 3 hong sim photphot sin. Tua in tampi hong huam ven tawh. Sawltak 13, 1 pan 3. Hau in sim hen la, damdam in ah hong nak sim pianin mipi in na ngai dih vo leh. Ei, lungdam lua ei. Tua i gen nop teng tua sungah cing ta. Antioch khua ah pawlpi sungah kamsang zong om, sia zong om, sawltak nga om in ah, tuate min pen den in ah hong sim khin hi. Amaute na pawlpi antang in ah thu ngenin Pasian a biak laitakin Topa Kha Siangtho in ah Paul le Barnabas keima lungdamna thu gen dingin ah sawlkhia un ci-in ah Kha Siangtho hopih mawk ahi ve. A lian 13 a neu 2 ah. Amau zong anmah tangin thu mah ngenin Pasian Kha Siangtho i sawl ahih man nial loin Paul le Barnabas lungdamna thu a gen dingin khahkhia uh hi. Ute naute, sia nga a neih lakah sia nih khah ci leng a percent in bangzah hi ding? Nga lakah nih khah ci leng 10 lakah bangzah? Nga lakah nih khah leng 10 lakah 4, 100 lakah 40. Nga lakah nih khah zo hi zen ahi ve. Sia 24 khah ding mawk. 140 khah ding. 40%. Li se za khai nung. Tua a khah ding uh Paul le Barnabas pen tua sia a nga a neihte lak uh ah a pil pen, a siam pen, lungdamna thu a gen siam, a tei a na vak kha tawh kidim tei lailai. En sangmang i khahteh a tan 10 hong pha lo. Kawlkam zong limtaka pau thei lo khat, ai nengneng khat khah ih manin ah i nasepna lawhcing thei lo. Ahi hangin Antioch khua pastor-te pen nga lakah a makaipi pen Paul le Barnabas hi napi-in ah Paul le Barnabas mah khahkhia ding Kha Siangtho gen mawk hi. Ei sangmang khate pen ei hong dem zo ding deih pha lo hi hang. Khasum zong pastor ta sang tawm zaw ding ci pah malam hi hang. Zogam a sangmang hong puakte American Missionary Board te in ah a nupa kop, a nupa kop in ah khasum pia uh a, val lo liang ahih manin ah amau huh sia cial in ah pek nga ta khawng tawh sia tampi cial zo hi. En bel hih lai-a sia sem pen a lian pen a kingaihsun ahih manin ah sangmang i puak ciangin ah khasum pen ei a zah lang maw, ei a pan 75% khawng maw pia ahih manin ah i nasepna kilawhcing thei lo. Ahi hang hih Antioch khua sangmangte pen sia lakah a pilte gelgel Barnabas le Paul Kha Siangtho in sawl lian in ah nga lakah nih ahih manin 40% mission dingin puakkhia uh. Tua manin a pawlpi na khangto mawk in ah Judah gam ah zong kial tungin huhna pia uh a, lungdamna thu gen kawikawi in pai ahih manin ah Antioch khua pen a khangto mission a sem pawlpi hi. A tunga Jerusalem tawh koici zaw? Enhuai zaw maw, enhuai zaw lo? Enhuai zaw thamtham hi. Tua manin mission a sem lo pen Khristian zong hi lo. Mission a sem lo peuh zong pawlpi zong hi lo. Mission i sep le khangto ding, i sep kei le khangto lo ding, kiamsuk ding ci pah lian hi. Sia En Note pawlpi ka pahtak mahmah. Sia Zel Khua Suan pawlpi panin ah hong taikhia uh hi. A taikhiat lian uh a kipanin ah Lai Siangtho sang phuan ding ci pah lian. Sangmang mission field lut ding ci pah lian, gammelna sem. Bang sem lai? Biakinn khat nei ding. Tua biakinn pen taikhan hi lo. Lei-a kiphut ngiat biakinnpi khat nei ding, ngim pah lian. Tuate bang laina sem ding, Tedim khuavak cih laihawm nei ding. Na tampi tak sem uh a sungah en tel zo lo. Sia, no Doctor, Doctor Nang Suan Piang, Doctor Pau Lian Mang, a tuate lo nangawn MTh vive pian hi mawk. A Lai Siangtho sangah, tua ciangin ah amau one plus cih khat nei lai. Cimawh huhna a teng a teng a neih theihna khat om lai. Tua banga na tampi tak sep pata pawlpi in sem mawk ahih ciangin, hia lamah la khangto, hi lamah la khangto. Laitaza tua takah TBCY a kiphuat zawh pawlpi thak nih piang khin ta hi. Tua lah mission a sem dingin amau mi khat in, tun Kawl pawlpi panin ah Kawlte na thum mi khat pen Tapedaw ci hi. Tuate pawlpi ahi nai lo, tua khat bekbek thum le li a phak leh Tapedaw suh ci. Tua Tapedaw suh pen pawlpi a pian leh a tendaw ci a, tua bangmah tendaw li le nga om leh a tendaw suh ci hi. Tua tak panin ah a tendaw suh panin ah ei a ding association convention hong piang hi. Amau zong tun Laitaza mun thum mun li ah mission semin tun pawlpi nih piang khin ta hi. A Lai Siangtho sang uh lah Pasian hehpihna tawh amau lamsa innpi nuai-ah Lai Siangtho sang om zihziah, hall om zihziah, mite in kawm ziahziah. Mawtaw la thum bang nei. Ute naute, tua hi. Phetsung phuanphiu zi a namkim a khantoh theih nading, lai lamah nasem om ding, cimawh huh lamah, pawlpi sung a en ding, lookout committee lamah, pawlpi sungah koici nopna dahna kiuamna lamah, mithak welcome-na lamah, sangkah haksatna thuak mite om hiam, meigong tagah gilkial dangtak om hiam, lungdamna thu a gen ding innkim ah, Falamte bang thupi ka sak ka dah. Falam zatopi ah pastor khat koih mawk uh e. Cinate pai-a thu a va ngetngetsak om ahi ve. Nu aw, tua zong maw guai, i cina phot le maw, mi kingai pek mah hi. Kei Zangkong kum khat zato ka lup zen le khatvei ka lungdam dan bel Reverend Lan Thuan te nupa hong hoih in, Falam Tawngphilate hi, tun si khin ta. Nekkhawm hong pia mawk ahi ve. Kum khat bup nekkhawm ne lo ka hih ciang kei pen kilamen lo lua. Sia Lan Thuan in thu ngetsak in a lawmnu tawh a van hong suah khen, ka mai-ah khomun hong koih in, lenggah tui hong koih in. Nu aw, ka lungdam dan, ka lungdam dan. Nekkhawm ka zato lup sung kum khat val ah khatvei ne kha suak lian. Ka lungdam peuhmah, keng tua mah phawk ka hih cianga ka pawlpi uh ah tavuan khan kum nih ka sep sungin ah pheksa lian. Khangham nekkhawm piakna kum khat ah nih vei ta nei. May kha le October. Innkim ah a kikhawm zo lo pitek putek kua teng sei an la. Tua ni nekkhawm pia ding ci siate kikhen. Ka piak uh le lungdam thei kisa. Sumpi bang khia teng, hong khia na sumpi mah tul sawm sawm pha. Khatvei ka pawlpi uh ah ka nasep khat, pitek putek teng khatvei an nekpih ding ci ta. Ka zon uh le 24 mu. Biakinn ah sam ding ci daina tawh a veka khawm. Biakinn ang tung ngeingai, kilen kei, vok khat go. Moh le niangtui pia masa. Tua khit takteh tui kiphum nai lo kua teng, kiphum nai lo teng pen tentan zong pia dihdih leng thei zo tuan lo, tentan om nawn lo. Tui puan hoih mahmah khat bawl in a sungah taubel khap kua ding mahmah tuisa suang. Tuisa le tui vot hel in tui lum lakah baptai, tui phum. A lulam phum leng a tawlam kipeu to, a tawlam phum leng a lulam kipeu to. Nih vei i phumte kawt kim pan zen uh ahi ve. Topa Jesu na om hia ci leh bang e, dong kidong thei nawn mel lo. Tua tui phum khit takteh nekkhawm ka piak pah uh leh a tunote khawng ton pia ciangah tawm khat khawng hawm ning aw ci mawkna hawm kei, hawm dih kei vaw ci tel nawn lo. Zana ka cih danah a beng uh ngong ta, mit uh mang ta, zum ta le zum lo ta le Falamte khat in ei mi khat Tuiphum ci. Bawi Jesu na zum maw? Topa Jesu na um hiam a ci ei ve. Falam kam a zum ci peuh um. A ei mi nu in a numei hi in. Zum cih pen Topa Jesu mai-ah na mai-ah zum hiam ci dan a na ngaihsun ahih ciangin zum lo ci mawk. Zum lo a cih ciang Falam kam a um lo a ci mawk ahi ve. A pastor pan ah, Bawi Jesu na zum maw? Zum lo. Na zum ta le na zum lo ta le khinah tiang kan theng nunu cu poi lo. Pai. Um ta lecin um ta kei lecin ciang tung khin i te phamawh kei ci ta piu sa suk. In tua banga pitek putek 24 ka Tuiphum bang a tua zawhte hong si deudeu mawk uh inah hong sihte pen i lungkim mahmah hi ve. Amau sih lungkim hi loin i nek khawm i piak man lungkim hi ve. Aw, tua ci man kei leng kituiphum lo dinga, tuiphumna tawh gupna ngah ci ahih pah lo hang i lungkim zaw deuh. Tuate khat vei leuleu ko, nupa kop an nek pawi cih bawl, nupa kop nungta lai teng, kop 100 le kop 30, vok nih go, ka cih zen uh le beka kilet that kik ding. Pulpit mai-ah nupa kilensak, thu ngetsak, khon khat bang zum pian zen. Te, a khut khawng kikhak kei na. Hong zum sansan bang om nong ahi ve. A tuate lakah zawltai zong om ding, kiteng manman lo zong om ding, ca kilet that pha dih ni ci. Ka vek ua ka hih uh leh. A meigongten sandang piak e, sia aw. Ahi nupa kop omte hampha mahmah. Ko meigongte uta meigong mawk ka uh hiam? Ko va ding zong ngaihsutsak un ci leuleu. Hi mah ei khat vei ci leh le vok go zel lo dek ci. Vok talpi khat dong hi na. Meigong bekbek 160 kaikhawm. A sum di pen no nupa kop nungta tengin sik ding. Na hamphatna uh tawh no meigongte vak ding ci. Amau kia dong leh ka hih uh leh. Thu ka gen zen Lai Siangtho meigong cih pen 80 le tua zah vei om hi. Pasian in meigong a gen simin ah a simmawh a pampaihna om lo hi. Ei limtaka ka gen uh le lungdam lua. Ka laisia ka meigong loh dih uh zong dah zawzen ung ci zen hi na, a meigong lungkim lua. Hi na tua banga ko zong tuamtuam hih sam kai ve ua. Hin bangbang hi ta leh tuni na mission a sem lo pawlpi le a sem pen kilamdang mahmah hi. Tua manin ah a mission cih pen tua banga pawlpi min tawh pualam a sepna hi. A sunga nasepna ministry zong tampi om lai ve. Innkuan mimal a zong ministry kisem thei. Innkuan a zong gente Sia Do Khupte bangin ah amau Khitui Gospel Team ministry, Khitui Gospel Team mission. Tuate Macedonia, Sia Pau Lian Mungte mah Macedonia ci-in ah nidangin ah tun koici hih sep tel zo kei in ah Sia Do Khupte bang Tawngpai lamah zong sem. Tua bang dan ah a sem nengneng zong ki-om ahi ve. Tuate Paul Gin Chian Mung bangin ah Galilee Blind School, Galilee mitkhaw mu lo ci-in ah mitkhaw mu lo bekbek a inn uah tentan pia in sik tawh lai khetna maw, sik tawh lai khetna maw thei khangin, a taw sik in a taw nei tuan hem la thei khangin, tua taprei-tha nei uh in ah mitkhaw mu lote taprei-tha pen mal guk bek ahi ve. Amau hi ci, aw, phaya ta ken di nga do ku cit di ci khawng ahi hi. Tua banga hi na man tua ong len mat khawng pia in ah hi. Tua banga private dana mimal a a sem zong tampi ki-om veve. Hi in bangbang hi ta leh pawlpi in pen a pualam a sem ding hi mawk. Sep ding gel ding, tapai tanai, eima zawh tantan ciang pen sep loh theih loh. Tua pen gel hamtang ding. Maikum tegel ni, sum pia kicin tegel ni hi lo ding, gel limlim ding. Tua pen i pawlpi nuntakna kisam hi cih tua gen nuam hang. Khai le, a nuai-a tawmkhat gen suk lai ni, tua khit takteh tawlngak ding maw? Hong sim dih bo leh, mission a semsiamte in E1, E1, I thu. I three. Hi. Khatna le nihna pen kampau mukpau kibatpih, ngeina zong i kibatpih ei minamte kiang. Khatna pen a nai, nihna pen a gamla zaw deuh. Thumna pen kampau mukpau kinaipih, ngeina kinaipih, minam dang thu um lote kiangah kibatpih hi nawn lo, tua pen kinaipih. I four ciangin ah kampau mukpau kibatpih loh, ngeina kibatpih loh, mundanga um thu um lo mite khempeuh kiangah. Tua manin Jerusalem pan kipana Samaria gam, Judah gam, Siamazi gam, leimong dong cihte mi khempeuh huam hi ta. Tua manin tapidawte mission field pen leitung bup hi. John Wesley in ah, "The world is my parish." Hih leitung pen ka pawlpi hi ci lel mawk ahi. Tua ahih manin ei pawlpi bek cih pen a tol, a toi lua hi a. Leitung bup, leitung khempeuh. Hih ka Pa leitung hi, ken ka ngaih ciangin na, la, la, la. Tua na za ngei uh hia? Za ngei lo. Tua ka sak zong za ngei lo. A zawzen. Tua kong sak za lo mawk na hi uh le pen. Bengngong nih kiho ci. Nang kua pai ding na hia, nga beng ding maw? A cih leh a bengngong khat in ah, hik lo, nga beng ding. Aw, ken nga beng ding sai veng, ci ci. A bengngong khat in ah hopih. Nang kua pai ding na hiam, nga beng ding maw, ci. Hi lo, nga beng ding hing, ci. Aw, ken nga beng ding sai veng, ci leuleu. Leitung bup pen i mission field hi mawk ahi ve. Ai na. A mission a kisep ciangin ah, a nai-ah sem masa loin ah a gamla taktak bek i lawhcin diaksa. Topa Jesu mahmah in a inn ah kum 30 sem masa ci hi a. Inn gua hah lo, gam gua hah, tua bel Zomite a paunak bek hi. Ahi hang Ezekiel sungah Ezekiel aw, kampau na theih loh minam dangte kiang sawl masa lo hi. Kampau na theihna minamte kiang sawl masa ing ci. Tua ahih man bangbang hi ta leh leitung bup pen lungdamna thu i gen nading hi ci dih i lungsim a tuat dih. Sem zo ta leng, sem zo ta kei leng, a leitung bup pen i mission field hi cih photphot dih. I din ciangin ah i din kikim lo hi. Ahi hangin ah khosang pan ding leng i lawm le gual teng kimu. Singkung tung kah leng i khuabup kimu thei hi. Innsang penpen Malaysia tausang hia Twin Tower te bangah kahto leng kal lai Kuala Lumpur khuabup pen kimu ahi ve. Bang hang? Sang ahih cianga kimu. Niam leng kimu lo, sang semsem leng zai semsem kimu hi. Ka field gol kei na cih leh nang a sang lo hi ding na hi ve. Na kha nuntakna sang mahmah leh na mission field a gol lam mu ding hi ci ciat. A tawpna leitung bup ahi ve ei a pen. Zo leng zo ta kei leng leitung bup hi photphot. Siamazi gam leimong dongin ka teci na hi uh in ci hi mawk hi. Khai le, laimai 27 a tunglam pan para khat ciang simsuk dih vo leh. Jesu inn ah kum 30 om. Lungdam ei, lungdam ei. Topa Jesu inn ah kum 30 kigingkhol. A pualam ah kum 3 bek sem. Moses in kum 40 pilna sin, kum 40 siamna sin, kum 40 sem. Lawhcing, a nai panin a gamla, a khuacik pan a tangzai, a tawm pan a tamah sem uh hi. Tua manin ah Mate 28 sung zong, sawlpina zong, Lai Siangtho siamte nam li bang khen in ah, khatna kikhelna conversion model ci. Lungdamna thu gen ding, pai ding gen ding, kikhelsak ding. Nam a nihna nungzui suahsakna discipleship model. Naulei tamando phitchin nungzui suaksak ding. A thumna bang pawlpi phut church planting model, tua bangin ah sem ding. CCOC te nasep lai in zong kum 3 lungdamna thu gen. A kum 4na pan kum 6na dong pawlpi phuan. Kum 7 pan kum 10 dong association form up. Tua bang ahih ciangin ah nidangin ah ZBC pen association thum tawh a kiphuan hi napi in ah, tu laitakin Tedim taikhia, KVBA taikhia hi napi in ZBC sungah association 28 om zen ahi ve. Nidang a thum bek pan a kipan. 1948 kum in ah Satawm khua ah thum tawh a kiphuan hi zen ahi ve. Tun Tedim in, Tedim Convention ah association thum om. Northern, Southern, TBA thum om. Kan Sauzang lam cing nai lo ciang a, Kan Sauzang Tedim Baptist Association kici in, Mualkawi tawh, Kan Sau tawh, Mauvom tawh, Cikha tawh, Cikha zong TBC tawh kizom pawlpi om ahih teng pen association min puasak in a kipsak nai lo. Kali Valley ah thum om, tua teng pha lo nangawn teng 28 pha khin ta uh hi. Tua ahih ciangin ah khatna lungdamna thu gen ding, kikhelsak ding, nihna bang nungzui suaksak ding, gamtat pha hilh ding, sep dingte hilh ding, a thumna ah pawlpi phuan ding. Pawlpi phuan ding. Tua pen Paul in zong tua bang man sem. Lai Siangtho siamte mission nasepna tua bang dan hi ci hi. Hi na sa na hual guai. Na gengen pong ang ko um taktak kei biang upek ci mawk no bang na. Sun i tawlnga khit ciangin ah hih Kawlgam sung mission nasepna zia tua a pan hi ni, tua pan nai kei ni na. Khai le tu zingsang a kipan i gen kammal teng lakah no lam pan dot nop om hiam o? I tun hun kibang lo ahih ciangin ah, i tawp hun bel kibangin i tun hun kibang lo ahih ciang, laimai 24na panin ah en to unla, tua sungah dot nop, kong dawn theih ding dot nop om leh hong dong vo. Kong dawn theih loh ding nong dot leh ken hong dawng lo ding kai. Ziau le lah. Dawn loh pen bangci ci ta? Mipilte dawn dan ngaihsut piakna, amah le amah ngaihsun tawm hen cihna dan hi zaw hi ci a kai ve. Kei zong mipil dan ut kai ciang hong dawng lo ding kai ve. Tua le tua i gen nasa ciang e leh i telna, ka cih ciang a kiteltena kong gen nop dan. Zomi lakah khat in ah thu gen, a pa aw kai ciang gen thei bak kek, ci kei ciang a, a ngaiten sia, tua zah gen mai aw, na gen nop tel ung a cih dan. A siapa bel gen thei lo luai ciang kek, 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 ci kei. Sia, tua zah gen mai aw, na gen nop pen tel mai ung a cih dan phial in ah, ka gen nop tel nute mah tawh. Lungdam mahmah ei. Tel na hih nak uh leh gen behbeh leng kitel lo zaw sop thei ciangin ah. No ve le na ngaihsutna uh ah lungdamna thugenna sungah a gamla mah pan pai veva leng hoih zaw ci na uh a, ka cih ta tua pen nam nih om e. Gentehna in ah Zatsante khawng Kawlgam hong pai lai in ah America gam zong mial mahmah in um veve kai ve. Khup Topate khawng pai lai in maw, amah American Baptist Mission Society khawng nei in, sangmang kipawlna nei in tua lak pan kua va pai ding, leitungah gam mial pen koi lai, Africa lamah cih bang amah a hawm hi in ah, a pai hi in ah, a taktak a bel Zatsan bang bel Kawlgam pai mawk hang Kawlgam a ding pai hi lo ahi ve. India gam a dingah a pai hi in, India gam a dingah pai, India lamah senpi loh cianga a ciah tanga ei lamah hong ban leh hong senpi zaw sop hi in ah. Amah a pai laitaka tuiphum hi lo, congregational a kici tuithehte hi ve. Ziphiante pawl hi in ah, a yang ete Galik lai la siam mawk ahih ciangah baptai, baptizo ci a khiatna pen tuiphum hi ve aw, tui sungah kiphum tektek hi ve aw ci a tel ciangah India gamah William Carey khutnuai kituiphum mawk ahih ciangah a sangmang a puakte tawh kitat lian in ah American Baptist Mission Board ten amah pen sangmang a khah a ciamteh kik uh hi. Tua hi kei leh bel amah Baptist hi lo ahi ve. Ahi hang Kawlgam a dingah Pasian Baptist suaksak in tua hong kituiphum kha zenzen ahi ve. Lungkia mahmah sam amah lungkiatna zong ken a laibu bawl zel ing in. Sangmang Zatsan pen leitung bup mission sem minthang top 10 lakah kihel ahi ve. Ama laibu bekbek Kawl lai-a kibawl pen nam li hiam khat om hi. Kei neih bek zong nam li bang neih. A hang 2013 bu 1000 ka bawl om in ah, tua pen Kham Kongzing lampi ah cih tua ka bawl a, amah zong ci mai leng kamsia mahmah. A zi khat khuaisuah, a ta khat khuaisuah, a zi nihna khuaisuah, a zi thumna in amah vui bek hi sam ahi ve. Zi thum nei. Go Hau Khum Mang in ah, zi kik nei ka hi kei a, zi nei kik bek ka hi hi a cih dan a. Amah pen zi kik nei hi loin zi nei kik ahi ve. Tua hi in ah a zi thumna pen Pasian hehpihna tawh sazi sia na hi bilbel. Tua in ama nasepna khempeuh mattan ten man ahih cianga Zatsan thu pen leitung bup ah a nungta suak ahi ve. Ama nasepna. Tua pen a zi thumna sazi sia na hi bilbel ahi ve. Hi na sawt vei bel kiteng man khol lo. A khatna tuipi tung si, a khatna Kawlgam a si, a nihna tuipi tung cih bang thumna pen in amah vui maw. Hello. Hello, hello. Hello. Tua le kei siapa ka dot nop tua i sin number thumna maw, nasep. Pawlpi pen Topa Jesu in ah a phonna a hang nam thum. In khatna mission, mi siangthote kilawmtatna. Nihna kihilh kipattah nading. Thumna mission nasep nading. In a thupi mahmah thu thum bulphuh in ah, biakinn pawlpi a om ci ni. In bang hangin ah pawlpi kiphuat behbeh hiam? Zan diakin a i houlimna ah, zanin a zong tentanna sungah tulai Kawlpi khawnga pawlpi piangpiang i cih pen a khamangthang kibehlap hi lo in ah a pawlpi kitei mate, kitei kawikawi i cih dan pian khat mah tawh kibang in ah Malaysia zong pen veng khat ah pawlpi thum pawlpi li bang om ngeingai in ah. In nang hi lecin, nang hi lecin mate, na bangci ngaihsut, na bangci ngaihsut a, nang zong a sia zong hi kha ding, a kei pawlpi mi zong hi kha ding. Gentehna in ah na pawlpi lian bangah, na siate khat lungkim lo, ahih kei leh naseppih khat hanga lungkim lo in ah a na khat hi lecin a gei-ah biakinn khat lamin a pawlpi na puan diam, ahih kei leh lungkim lo pianpian sa mah in a pawlpi sungah na om diam cih khat. Tua nang i idea mate, tua khat hong gen lecin. Lungdam ei. Bangbang hi ta leh mission nasepna bel a thupi penpen ah Paul in Roma lian 15 neu 20na sunga mite phuhsa khuam tungah a banzoma nasem ka hih loh nadingin kuamah in a sep nai lohna munah lungdamna thu gen ding ka tup lian pen hi cih pen mission nasem tate thupi penpen le a hangsan mission nasepna zanin ah gen khin hang. A diakin ah, David Livingstone a pawlpite in ah koi lai-ah mission sem nuam na hiam a cih teh kuama pai ngei lohna mun ahih nak leh koima peuh ka ut hi a cih kammal zanin hong gen khin a. Tua manin ah mission nasepna sungah pawlpi phuh cih a man taktak bel a omsa pawlpi a phut hi loin Pasian thu a kigen nai lohna munah lungdamna thu a za nai lote kiang pai ding gen dingin amaute lakah uma hong sang thei ama ahih leh tua tungtawna va phuh pen a man pen hi. Dr. Billy Graham tuni dong a min siat het loh, leitunga minthan mahmahna pen lungdamna thu gen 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 in a up theih leh ama pawlpi amau bel Billy Graham Evangelistic Association tua lam suaksak loin bang pawlpi tawh kinai pen na hiam ci-in kan in tua kinai pen pawlpi a pai ve man a kem dingah ap. Tua pen Billy Graham i mission nasepna a etteh tang mahmahna tua hi. Ang Zomite lakah tuni-in ah pawlpi piang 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 in ah a nam zalom in ah piang a, Zangkong bangah tua pawlpi, tua pawlpi, tua pawlpi ci-in ah, a founder-te min bang kilo lanlan kei hi in ah. Tua hi in ah pawlpi pianna a hang kan ni ci leh khatna doctrine hi ci-in ah a kigen hang doctrine pen za lakah 1% hi lo ding hi. Zomite kitapna pawlpi khempeuh a hang kan lecin khatna ah beh le phung hang. Beh le phung tam pian, ei tanau pawl cing le nite beh le phung lungsim. Ahih kei leh ei khua, ei khualam pana pai teng, ei bawng teng, ei kual teng, kuam lungsim, kual lungsim, tua zong a tam mahmah. Ei kual tengin ci le pawlpi khat ding zo ve ni aw. I sumpi pen hia siapa nek sangin hia ne zaw leh i tanau zong hi zaw a, i beihphung zong hi zaw a, bang le bang le Pasian piak veve, vak veve, hia mel thei loh siapa nek sang hia tawh ne zaw leh ci-in ah beh lungsim hang, khua lungsim hang, kual lungsim, kuam lungsim hang leh. Tua ciangin ah panmun. Panmun pen mihing pen lamdang mahmah, panmun kideih mahmah. Ka pawlpi uh ah 2011 ka buai uh ciangin ah upa a ngah nawn lo khat Paul Tai Lian ahi ve. Paul Tai Lian in ah a hia lamte zong a lut khempeuh pawlpi upa pia lian ahih manin ah kum khat a pawlpi upa sem 40 val khawng pha. Pasal khempeuh pia lel phot uh. Tua pen zinmuakna. A mai kum cianga kum nih khawngte tua upa pan ngah nawn lo ahih cianga hong tai kik leuleu le lai ve. Tua hi in panmun pen kideih peuhmah. In ah siam leng siam ta kei leng panmun a tam khawnga neih ding a thupina ah va telin me tawh ngah kei leh kei tuaten pia lo hi. Tuate piak lo na kei ngah lo hi. Ci-in ah tua panmun deihna hangin ah panmun lunggulhna tawh a tai tampi ki-om. Tua ciangin ah pawlpi kim khat in a genteh hunbit nasem khat om. Mucu siam ah sangsia khat. Vai tuamtuam tawh makaiten tawpsak. Amah zong lungkim lo, a tanau teng, a bawng teng, ama background teng lungkim lo. Tuaten zong khasum sangah i khasum sang kim lai ci-in ah tua bang dan hi in pawlpi tuamtuamte tawpna piankhiatna pen a hang kan ni ci leng bel doctrine i ngawh ngeingai hang tua bel a percent a tawm penpen hi ding a, ci le sa vai mah a tam pen hi ding hi. Ka lungsim sungah khatvei Tahan ah ka vak leh Tuithangte khanno in ah pawlpi vai hong dongdong ken pawlpi vai ka gengen leh ke hun ngah leng pawlpi cih khat laibu bawl ning in ah a thulu pen a kitam thei pawlpi ci ning ci kai ve. Kuai tat dawh a ten daw, kuai lawn dawh a ten daw, kuai tat dawh a ten daw, kuai pia tat dawh a ten daw cih khat ci ning in. Chapter khat pen ah pawlpi cih bekbek sia en no at, Do Suan Mung at, kei at, tua teng at at phot ni, pawlpi cih bek at phot ni. A nihna lamah chapter 2 lamah pen pawlpi a cinasak thei lungno bang teng hiam ci-a tuate pawl. Singkung khat pen puk veva huih nung. Ka lai sai, huih zong nak nun khol lo napi singkung puk veva ve. Golta buang in ci. A dena huih nung pen nasia khol lo napi in a singkung puk veva maw. A yang i va etteh aw, a na lungvei pek mah vele. Sawtpi peka lungin a nei mawk vele. A zung zong a gina thet lohpi a tuk thei ding mah ahi ve. A kip kei loh dingpi a lauhuai ngel hi ei. Naupangte vak lai khawngin tu kha mawk leh i cih om ahi ve. Tua manin pawlpi khat pen zong kitam pah khol lo sa. A yang kitap taktakte en tu le tua kitam i sak hang sawtpi pekah a lungveina zong na om veve. Natna lungno khat pen neu mahmah napi in ah hong peh laitakin na pak khol lo a, a yang a sawtsawt teh natna lianpi mang piang thei veve. Tua manin pawlpi sungah thuneu i sak mahmah khat zong thu lian piang thei mawk ahi ve. Teizangte in ah suneu zong susoi leng supi suak sei a cih banga thuneu khat zong gengen leng thupi suak thei mawk ahih manin ah pawlpi ah thuneu cih om thei khol lo. Kawlte in ah ci daw a muku nge si ya me, nge daw a muku piauh si ya me. Thuliante thuneu suaksak inla thuneute beisak in ci hi ve. Kawlte paunak ah. Tua manin ah i pawlpi sungah cihtak i sak het loh khat peuh kigengen in thulianpi peuh piang thei mawk. Tua zong pen a lauhuai mahmah hi, nau kep a kep hi in ah. Ken pawlpi pastor sep pen bang tawh kibang sa na hiam hong ci leu cin, naukem tawh kibang sang, lovong tawh kibang sang, ahih kei leh belphop tawh kibang sang, ahih kei leh vanzuak tawh kibang sang, ahih kei leh siavuante nasep tawh kibang sang ka cih ding tam mahmah hi ve. Khat veivei lohong tawh kibang, hia lamah, hih lamah tai zel, hih lamah tai zel, hia lamah. Tuate lungleng ve, hia lamah tai zel, tuate kihong tawh kibang, lo hong tawh zong kibang. Khat veivei naukem tawh kibang, nitaka cisa zingsangte dam, nitaka cidam zingsangte na cisa. Tua bang themthum zong tam mahmah. Hi in tua pen khanno kiang ka gen leh, ka lai hong bawl lian o. Ho, na pat nading ci teng khat hong pia lat mawk in ah, tu dong bel bawl zo nai lo, ang ka lungsim sungah koih hi. Tua manin ah pawlpi pianna Zogam ah tuni in ah kei mahmah zong pawlpi ah tua bangin ah paikhiat dingin ngaihsun in, ka khasiat ni, ka muisiat ni in ah a paikhia hi leng bel kum 30 sa i paikhiat ni ding tam mahmah veve ahi ve. Pasal neisa numeite na ngaihsun ni vo. Na pasal tawh tua tan vei na kitenna pen na teekte zong na thuak lah mahmah hun om ahi ve. Ang na pasal na it veva mah le ta zong nei khin in, ta nei mawk ing a, nulam ka ciah ding, naupangte ning cih lel ding zong ci-a ngaihsunsun in, kiteng geigai in tuni dong a kipkip zong hi mai thei nai ve. Tua mah in Topa Jesu i pasal hi in ah, ama zi kihi in, ama nasemin nuam mahmah hi napi in a teek ahi pawlpi pen a nop loh hun tam mahmah, i lungkiat hun tam veve mawk ahi ve. Mawh lopi in kimawhsakna om, ei zong lah i ginat lohna zong namsam ven cin. Khat veivei in kinawk in kipampaih. Khat veivei meeting khawng ciah ui ko ve ko a kiko khawpte na i sak mahmah hun zong om veve sa. Ahi hang kei pen pawlpi phuat ka lungsimah ka ut lohna ah, ko Tahan khua sungah zong pawlpi pen mit le nak bang kei lam sak lam khangah dak ging lualua kei hi in ah, tam lua mahmah hi. Hon khat bel a lawhcing zong om sa ing. Hon khat bel a sih lawh a man lawh ci mai ni, a hing man lawh zong om mawk. Pawlpi bei zong om mawk ahi ve Kawlpi khua sungah. Khat bang gen mai leng, a biakinn nangawn uh khat in zuak in a veka tang mawk ahi ve. Joseph, tua bangah a pawlpi a bei a bei zong om mawk ahi ciangah, khat veivei Topa sawlna hi khol lopi a, ei pawlpi a lungkim lohna khat tanau teng kaikhawm ni ci leng bel ngah ngap lua ing. Zong a pawlpi min khawng ding phuak ding leng phuah theih ngap lua ing. A bylaw khawng gel ding leng gel theih ngap lua ing. Ang tua talent Topan kei zong pia kei ei cih ka lungsim koih lian ka hih cianga, nang deih bang Topa, nang deih bang Tonu ci-a, numei nong makaih leh nang deih bang Tonu ci, pasal in makaih leh nang deih bang Topa ci-a kei a zui lel hi. Tua kawmkal ka sepnop teng khempeuh ken ministry, literature le handicap a sem ka hi ve. A pawlpi lian tawh en ni ci leng kei ka lungkiat ni tam mahmah veve ahi ve. Hong kinawlkhin eng kipampaih tuang kici ka cih ka cihna ni tam lua. Ahi hang mitsi veva, cillum tawvalh, hak gega, nui, lungdam khin khol lo, nui, nui pong. Hun bel tampi tak om lel. Tua pipi in ah kum 30 hong cing in ah pension a nai mahmah hi ta. Tua ahih manin ah khatvei lungkim loh lianna tawh numei khat in a innkuan ah khatvei kitolh lianna tawh ciah laulau hen la hi le bel pasal tawh kiteng suak zo kuamah om kei inteh. Tua manin ah pawlpi sungah khatvei i nuakna i khasiatna tawh tawp laulau ni ci leng pawlpi a kipsuak zo ding kuamah om kei inteh. Tua bang kimkiam ah i om ciangin ah ei pen Sia En No in kei hong ci ahi ve. Sia En No aw, 92 bang ka lungkia mahmah, bang cih ding ka hiam ka cih leh thu thum hong vaikhak maw, khat ding gen khin lo kei a. Khatna ah Pasian in hih lai-ah kei hong deih nawn lo hi cih 100 lakah 100 na tel ciang bekin khawl in. 100 lakah 90 tawh khawl kei in. 100 lakah 99 tawh hong khawl nai lo ding. A nihna ah hong itte nasem hi lo, hong mudahte nasem zong hi lo, Pasian nasem na hih lam mangngilh ken. A thumna ah thupha i ngah ding ciangin sepna hong lut hi cih mangngilh ken. Mei na mut ciangin ah meikhu netna cin mutmut cina sawtsawtte phaksan hong kuan ciangin ah na khitui bang nul zawzen in ah mei hong kuang hi. Haksatna loin a nopna pek mang pai lo leitung dan hi hong ci hi. Tua teng mah a nuntakpih hi mai ing. Tua manin ah bangbang hi taleh pawlpi bel mailam hong piangpiang lai mah inteh. Nasep nei lo tampi a ding nasep zonna zong hi pian. Pakan zonna zong hi veve. A bawng pawlpi zong om inteh, beh pawlpi zong om mah inteh. kual lungsim, kuam lungsim, tua ciangin ah innkuan lungsim cih a kawtawi ngaihsutna hi mai ding a, mission bulphuh taktak a pawlpi piang bel tawm mahmah ding hi ci-in ah ken mu mai ing ei. Lungdam ei. Khai le guai, i hun tawlngak nading hun pian ei. Tua ci ni in ah siate nong vaihawm hen la le maw. Tua khit takteh ne saisai ding, tungto ding, nai khat le lang sungin vai teng man ding maw. Tua teng ci ni. Thungetna nei ni maw. Topa lungdam ung, nuamtakin a hun masa nong zawhpih khit ciangin ah tu-in tawlngakna hun sungah ka zat ding uh a votte mote thupha hong piaksak inla, a nei a dawn mite a dingin ah cidamna thahatna hong piakhia na mite a dingin ah zong thupha san nai ta hen. Topa, ka neih lai hunte zong nangma tonpihna mah kisamin nong mapih ding utin Jesu na min tawh apin a thu kong ngen uh hi. Amen. Amen. Kai le inn nuai ah maw. Tuaksuk leuleu ni le. A man masasa. A vot tawh a sa zong om kha in ci, a duhten maw. Coffee zong om in ci.